Thengbeng Ingleng atum miya ma? Thengbeng Ingleng atum adhorom kaprek ma? Binong kopi adhorom lo? Sakuri si keklempo bo. Sakuri non amai thanoi. Amai thanoi. Aron Barim aphan pini nangketheng nangkechok nangkarbu. Nopak pen hem rit chor-et pri-et. Karbi arat atum mek non me nangkaipi chok. Aron Barim Sega kiber adovan along ta latrine nangselampidet. Tangte lake aron choklo ma? Itum ta Karbi Anglong Autonomous Council pini nila. Itum aphan nangrap nangpo, nangrap nangpo. Hem hem arnam. Kuthe. Oi pithe. Oi sunthe. Oi soithe. Oi menthe. Oi nethe. Hem hem arnam. Arrest nangpo. Arrest koro. Arrest vek nangpo lake. Pini kali non amethang arrest. Pini abang. Non arrest nangpo. Non mai arrest. Hem mene sundong thekthe ako ta, hem angthum pipong bom, non itum ove kimi atum. Pilo Karbi Anglong klem nu ma? Godam misi kinang sek dak lo kayo. Hala phan ta ya, apen ingsek bok bok jo. Apen ingsek bok bok. Hu pen ta kiplung nang kado. Lato ke arrest nangji pu hang jo na de. Kelang chinso helam mati. Te nangtum kopi aphuthak si pini dak kachesong nangkok? Nelitum kachesong nangkok lahelo. Ye ningdukpik an. Aron Barim atum pini arni anta Nilip Nihang uta Rongkhar dam ta. Karki ahemtun, Kuru ahemtun, Lunsepi ahemtun, Uchepi ahemtun, Lindokpo rong asar, Rup asar, Longri asar ahemtun lapuson ave. Anta bang bang Guwahati, Delhi, akaprek kaprek adet angkang dam lote bhari bhari a-church thekdam long, bhari bhari amondir thekdam long, mujit thekdam long. Apotsi nelitum Karbi Kurusar Chikro Amei pen tame neli ove kimi lang, seta Kurusar atum along kachelangdun pen. Lahai ahemtun Karbi akhei ta longle phelang council along chohangdun pen kim nang rang nang pulo. Ta nelitum hadak ke 2018 pensi nelitum hadak kim damlo, rang damlo. Sitame halaso abang ke alanglitum 2024 alom alam me nangkaipi choklo, me kai chok pen, latrine barpi barso adim selamdetlo. Selamdetsi arnisi alom si latum nangthanlo, je nelitum havar atum pen chiklo jon pho throk chingvai bom ta un-edetlo, lasi nangrap nangji pu latum report nangpilo, nelitum la-ansi kachini lang, laso aphrang nelitum chini. Lasi nelitum Juni Timung ahem ta dam pen chingvai damlo. Je nangchingvai pitu nangji pu ke hadak nangtheng rop nangtum rop dei pu lahai pen chenglok. Ari kejong pangtang dan neli along hakhi do ke chingvaidun atum do. Non amat nangtheng nangchethur reji pu lahai alamsi klanglo. La-anchot ta kali. Non haladak barpi barso selamdet adim abang pini Rajen Bey pen Kurusar pen buti panamsi rong angbong me kai chok chelon le-ong pusi pini buti, buso, dak padamlo. Laso padamdet aphi abang hem parjap thulo. Kai ateng, kai amang. Nelitum adap pen latum kam klemlo, jalo, anke panlo, jalo. Pan-et ja-et pen kopilo kacheplang abang ke latum hem tingdi po pa hak kangtui lapu. Ajar, jarbom karlo rak bom aholo. Bang dokdoklo, bang nopak anuttin Thengbeng Ingleng nopak kereso kali ke bang. Songja Timung vanglo. Par ke hala kenelep de, Songja Timung ta. Kenelep amonit alangli dhorom kopi ne lake mo apor si chinipo. Lapen isi langdamlo tangte Thengbeng Ingleng lo, Dhoneswar Bey lo, lapen Binong Ingleng lo, Binong Ingleng ke hala Power House alongsi sakuri keklem pusi pu. Sakuri keklem atum pu amen pen tong alangli rong ruba, electric along, rong ruba along hem ri pridun nangpo ma arnam hem pridun nangpo la, lata kalanglo. Lapen ako Chandra Tokbi ke Karbi Anglong district, Karbi Rong Asar Amei along district ameiphu pusi pu laphan. Lapen laso ari sangho ke Rostom Kramsa ta kalanglo. Lapen ke hala Dhoneswar Bey ta kalanglo, lapen ari sangho dopik la mobile along do ke di anuttin no pakal. Lason ho hi-i pu ne akereng hi-i theklongle lang ladak de la ekdom nopak pen ke van chit arni ta suke mit pong ni lake, monit lokhai ni. Ekdom pu pen kethengdun, karplung. Dak ke kopi aron barim aron baram lo, dak kopi ase karkli karkla lo, kopi ahemtun hemtam lo. Lahai dak nangklem tap ri. Methang methang adhorom, methang methang chidu ve nangthu. Te alanglitum adhorom i kopilo? Karbi aron barim non pangtang bom apot tong nangkelangdun un-e ma? Neli kipu alam lahelo, lasi Karbi Anglong arat, longri asar, longpat asar, hema asar, recho pinpo habe, don mekar sarlar, kuru pherangke diuri atum aphan tame, latum aphan, ingsai vek along ke nangchedon nai, FIR pini dak police atum along FIR toksi nepji tangho. Itum amonit ko-an areng so eta FIR tok. Non abang ke netum kehang kado abang ke. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang akehai, lapen MLA dak ai Diphu LAC akehai Bidya Sing Engleng, lapen chenglok dak MAC lapen EM atum an sitame laso initiative abang en nangji, nelitum KKCA havar 136 ahavar do, penap pen pini pen itum damde ke. Damde. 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 Eraseting damde. Damde. Eraseting damde. Damde. Eraseting damde. Damde. Eraseting damde. Kir kalang isi ta netum ke dak chesongji damde lapen adai to abang ke lake thengbeng mi Engleng atum monit amonit pine pine det pote. Alangtum news alongsi bhagbuki nangpi ke. News alongsi dom nangpi ke. Lapu hem nangkimchit arni te akereng bibe pu. Thik a thik. Alam ateng pedam thor. Padun thor. Sarpimar thana kupen acha chabe chabe. Arnam mepik nisi. Arloso handa lole. Arloso atum handa lole. Chokche. Chokche lake, chokche. Netum ke arrest nangpo. Arrest nangpo. Aman kedo atum lo ma la. Dhon Sundar Tokbi, latum ke akai si lang meme lang dok de, ako pini ke arrest vek nangji, arrest vek nangji, arrest vek nangji. Atum hangke arrest vek nangpo ti. Itum ke nohok ta damdelo, ladak si do thepo, la police athengno si netum ke, nongve jupang thang ta damdelo, damdelo. Damdelo, ke. Hai hai tek ke netum ke damdelo, arrest vek tek ke netum ke damdelo, damdelo. Arrest vek nangpo, arrest vek nangpo. Arrest vek nangpo. Arrest korong! Arrest korong! Arrest korong! Arrest korong! Sala! Dhon Bey! Lalo, law and order atum ke jongsi nangli FIR pite pulo tangte alanglitum ke ajat asai ta dengde. Ne lang. Lasi nanglitum FIR kepiji aphan chesik lo. Chesik lo netum ke. Non FIR. Oh, FIR pipo non. Non FIR pipo, alanglitum tok nangpo, non amat arrest nangpo. Alanglitum nangtha abang ke lason lo, je mane adap pen lahai atum ta kam keklem lo hadak. Nephan nahang lo kurupo. Buti boso padam-etlo, bang raitha pulo, nelitum ta bang nerkep netum ta damlo. Kedam pen abang ke chepaklang atum cheparjan abang ke nokpak ot tanglo. Hem pino komarli pu latum ta amonit chok tanglo. Lasi netum kepu nangji abang ke jail thap nangpo, lock up thap nangpo, ajat a-situation ta nangnelo. Mo aphi mo non ta Karbi aron bari abang ke lang sere kalang netum helo. Thengme. Non ta abang helo, alangtum ke VIP sai le yo, therong lo. Lang oi, VIP aso alangtum ke standard non ta abang helo. Jat ta nemne. Mane, latum ke VDP pukok. Netum ke lasonsi pukok. Oi, ta FIR pidun ta. Ta hala medical dun. Ilitum aron barim aphan latum ke muta lasonsi nangkebi. Ilitum aron barim aphan. Lasi itum nangketheng dai ne, ipi lo ne. Neliphan abang. Lasi alangtum nupak nukek vanvera ilitum Karbi aron pulo tangte pirthe dhorom kedolo seta ingsamjin pen, ingthirjin pen, ilitum ningkrak et sar arrest pen, ingsamjin pensi chingki chethan ingkol. Lasi lason nang pirthe ilitum. Lasi arnam ani plang ra apot lake, ilitum aron atang do apot lake, aron atang pensi chingki chethan ingkol lake. Lasi